Google валли Doodle интернет-конкурса Америкӑра тата Польшӑра ирттернӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул вара Раҫҫейри ачасем те Гуглӑн пуҫламӑш страници валли ӳкерчӗк тума пултараҫҫӗ. Пирӗн ентеш Ольга Коротина конкурсӑн ҫырма финалне тухма пултарнӑ. Сакӑр ҫулти Ольга Коротина Пӗтӗм Раҫҫей конкурсӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ витӗр тухнӑ ӗнтӗ. Пин-пин ӗҫ хушшинче тӳре чи лайӑх 30 ӳкерчӗке суйласа илнӗ. Вӗсен хушшинче Шупашкарти 59-мӗш шкулти иккӗмӗш класра вӗренекен Оля Коротинӑн ӗҫӗ те пур. Хӗрача питӗ ӳкерме юратать. Doodle валли тунӑ ӳкерчӗкре хӑйӗн чун киленӗҫне сӑнланӑ вӑл. Эпӗ ҫак ӳкерчӗкре тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе каятӑп. Ку ман ракета, алӑсенче киҫтӗкпе сӑрӑсем. Акӑ телескоп витӗр ҫӑлтӑрсем ҫине пӑхатӑп, ӑнлантарса парать пӗчӗк ӳнерҫӗ. Пултарулӑха уҫмашкӑн Ольӑна ҫемйи пулӑшнӑ. Коротинсен ҫемйи ҫав тери пултаруллӑ. Кам тӗрлет, кам аппликацисем ҫыпӑҫтарать, тепри канихвет хучӗсенчен илемлӗ чечексем тӑвать. Ман хӗр конкурсӑн ҫурма финалне лекессе шутламан та ку пирӗншӗн кӗтмен парне, тет Елена Коротина. Финала виҫӗ ӳкерчӗк ҫеҫ тухӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара Гугла кӗрекенсем палӑртӗҫ. Ольӑшӑн пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен сасӑлама май пур. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Оксана Замятина, Евгений Анисимов.